Nyoe ka puah dah. Nyoe siapa? Nyoe ka puah. Hang kecewa baru. Daripada neubloe tah murah nyan kan? Puah. Hang kecewa, pokoknya hang kecewa. Balik, balik. Dia ambil dulu. Cocok nyan berarti tambah lagi 100 ribu. 100 ribu. Tarik dua.